Vítima uma-kain 19 lamenta ho desizaun governu ne'ebé sobu urjentemente sira-nia hela-fatin iha Comoro. Governu liuhusi ekipa konjunta ne'ebé lideradu husi Sekretáriu Estadu Asuntu Toponímia no Organizasaun Urbana, akompaña husi PNTL no Polísia Militár, kinta lokraik ne'e hasai komunidade uma-kain 19 iha aldeia Moris Foun C, suku Comoro, postu administrativu Dom Aleixo, munisípiu Dili. Governu deside sobu urjente komunidade nia uma 19 ne'e, tanba harii uma iha mota laran. Maibé komunidade sira lamenta ho desizaun ne'e, tanba la iha koordenasaun di'ak ho komunidade molok sobu sira-nia hela-fatin. Tanba ne'e vítima sira husu governu atu fasilita transporte hodi tula sira ba ida-idak nia munisípiu. Horisehik mai ne'e be tuku 5, atu tama ba tuku 6. Ne'e mak agora sasán sira soe hela hanesan ne'e, agora atu halo nu'usá, governu atu suporta ami ba fó. Agora soe hela hanesan ne'e ami la rona rezultadu atu ba fó. Depois be ami-nia be osan mós agora ita la hatene loos, agora ami seidauk simu tan, tanba sá mak be ami atu ba be ba fó. Ne'ebé ami ko'alia, ami hatete ba governu halo oinsá para suporta ami ba fó. Ne'ebé ami lalika terus hanesan ne'e. Fasilita kareta ami atu ba fó. Hein iha horikalan to'o agora ne'e kareta ida la iha. Dehan jam 8 kareta to'o iha ne'e foti ami ho labarik sira ba fó. Balu ba Oekusi, balu ba Ermera, balu ba Tchad. Governu ida nunka mosu, SEATOU mós labele mosu iha ne'e. Entaun sobu ami sai aat, ami toba hanesan animál. Horikalan ne'e, viziñu mak bolu, ami balu toba iha bronjo leten hodi hein ami-nia sasán. Agora mai sobu ami ne'e, tama ho derrepente de'it, maibé nunka fó di'ak ida ba ami dehan atu hasai ne'e, tenke hanesan. Mai ne'e tenke fó hatene dehan, imi halot imi sasán para imi sai, se karik imi lakohi halot, ami mak ami la rona, entaun bele suru ba. Agora ami be seidauk hadi'a ami-nia sasán sira seidauk prontu, tenke mai suru hanesan ne'e, atu ba tuku 6. Ne'e mai sobu horikalan hanesan ema na'ok-teen. Mas maibé ami ne'e ema mak Estadu ukun ami iha Timor laran. Se karik ami la ema, Estadu mós la ema. Yes, ukun ami iha Timor laran. Populasaun kontribui no dezenvolvimentu, saida mak halo ba populasaun? Tenke tau nia dignu, nia ema. Iha ema, iha Estadu. Entaun tanba ne'e, Estadu iha hanoin ba, foti netik desizaun ruma, mai rekupera populasaun sira afetadu sira-ne'e, ba hotu sira-nia munisípiu, liuliu preparasaun transporte, atu nune'e populasaun bele fila iha nia fatin. Agora, ko'alia kona-ba rekompensasaun, saida de'it ne'e prosesu do Estadu. Estadu halo nia prosesu ne'e, ne'e oinsá sira bele hetan, maibé ida ansi liu, urjente liu, maka tenke prepara transporte, muda ema sira fila ba nia fatin, nia sasán sira ba hotu nia fatin. Ida-ne'e mak ezijénsia husi ami, reprezenta autoridade, mak ne'e, obrigadu. Governu sei fasilita transporte ba vítima sira ne'ebé hakarak fila ba munisípiu, hodi hein pagamentu indemnizasaun. Iha Ponte 3, aldeia Moris Foun nian ne'e, ita halo rahun hotu tiha barraka sira ne'ebé maka iha mota ninin, ne'ebé maka mosu hela risku ba inundasaun ne'e. Tenke muda sai husi mota ninin, para husik bee ne'e mai karik, ka mota tun karik, tenke la'o tuir nia dalan. La'ós ita mak bá hela fali mota dalan, depois mota mai hoban tiha ita, ita hakilar governu. Governu ajuda tiha hotu, fila, governu la di'ak nafatin. Ita sei transporta, tula sira, lori ba ró, depois lori to'o Oekusi, depois Oekusi kontinua lori sira ba sira-nia horik-fatin. Sira-nia dokumentus iha hotu Obras Públikas. Agora daudaun tama hela verifikasaun, depois ba iha desizaun Ministériu Obras Públikas nian, kuandu hetan aprovasaun, depois lori ona ba Finansas, para depois transfere sira-nia osan ba sira-nia rekening, konta bankária. Maske tarde fulan ida, fulan rua, maibé governu mantein selu nafatin sira-nia osan sira. La lakon. Iha parte meiudia, ekipa konjunta ne'ebé lideradu husi SEATOU sobu komunidade nia uma sia iha aldeia Kasnafar, tanba konsidera área risku ba dezastre naturais. Abraão Amaral, GMN.